Aneh yang terdengar dari langit kini sedang menghebohkan seluruh dunia. Para ilmuwan menduga fenomena ini merupakan emisi suara pada bumi. Seluruh dunia kini sedang dihebohkan dengan suara trompet aneh, di mana suara trompet itu begitu menyeramkan dan membuat bulu kuduk yang mendengarnya merinding. Beberapa negara menjadi saksi adanya fenomena suara aneh tersebut, bahkan beberapa sempat terekam. Para ilmuwan NASA menjelaskan bahwa suara aneh tersebut datang dari planet bumi sendiri. Fenomena ini merupakan emisi suara pada bumi atau emisi radio alami yang dikeluarkan oleh bumi. Para ilmuwan menyebut suara-suara itu dengan nama tuts, whistles, dan juga spheres.